Halò agus fàilte air ais. Ciamar a tha thu? Is mise Gordon agus tha beagan Gàidhlig agam. An-diugh tha mi a' coiseachd gu an Lochan Uaine. Thugainn còmhla rium. Tha mi a' coiseachd thairis air an drochaid. Tha mi a' coiseachd anns a' choille faisg air an Amhaich Mhòr. Tha i fliuch agus sgòthach an-diugh, ach tha turach ann an-dràsta. Thòisich mi ann an coille. Bha an slighe fada. Tha tòrr chraobhan ann. Tha e snog agus sàmhach an seo. Is toil leam e. Chunnaic mi cnoc le craobhan air. 'S e feasgar sgoinneil a bh' ann. Dè do bheachd air a' choille? Tha mi a' smaoineachadh gum faic mi an Lochan Uaine. Halò agus fàilte gu an Lochan Uaine. Tha an t-uisge cho uaine. Tha e rud beag gaothach an seo. Tha an loch draoidheach. Tha iad ag ràdh tha an t-uisge uaine oir am fuath an nighe anns an uisge. 'S dòcha. 'S e na lìonanach a th' ann. Dè tha thu a' smaoineachadh? Tha gaol agam air an seo ri taobh an locha. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil an t-uisge gorm no uaine? Chan eil mi cinnteach. Craobhan gaoise a-rithist. 'S e àite trang a bh' ann. 'S e àite math a th' ann airson tadhal. An ath thuras air Beagan Gàidhlig.